السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نقدم لكم وصفة الزلابية المعروفة في الجزائر. إذا أول حاجة نبداو بها هي الخميرة. لازم نحضروا خميرة اللي لازم نحتفظوا بها لمدة أسبوع أو أكثر، ومن بعد عاد نحضروا الزلابية تاعنا. Aujourd'hui, je vais vous présenter la recette de zlabia qui est très connue en Algérie et dans le Maghreb aussi. Je vais commencer par préparer le levain qu'on va préserver pendant une semaine dans une boîte hermétique. Je commence par les ingrédients en français. J'ai une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de levure à pain, une cuillère à soupe de maïzena ou fécule de maïs, un demi-verre de farine, un verre d'eau tiède. Je vais prendre 2 cuillères d'huile et une cuillère de vinaigre. On commence par mélanger l'eau avec la farine. إذا هنايا كما راكم تشوفوا عندي كأس من الماء نمزجه مع نصف كأس من الدقيق الأبيض اللي هو الفارينة، وملعقة من النشا، ملعقة من السكر، وملعقة كبيرة كذلك من خميرة الخبز. هادو غادي نخلطهم كلهم ومن بعد نضيف المقادير الأخرى. Qu'est-ce que je vais faire? Je vais ouvrir ma boîte. Et vous allez remarquer qu'il y a de l'eau. Cette eau, il faut pas la jeter. On va mixer le tout. إذا كما راكم تشوفوا عندي هنايا الماء. هذاك الماء ما لازمش نرميوه، بالعكس نحتفظوا به ونخلطوا مليح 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 هذا الخليط تاعنا. نديره في un bol هنايا، نديره في اناء. والان نضيف كأس من الدقيق الابيض. Donc j'ajoute un verre de farine et j'ajoute une cuillère enfin du colorant orange pour l'obtention d'une couleur orange. نضيف هنايا ملون برتقالي، وعندي هنايا خميرة، وعندي ماء الزهر. دونك نبداو اول حاجه نديروها هي نضيفوا الملون. عندي ملاحظه فقط بالنسبه للخميره، غادي نوضع لكم الوصفه تاعها في علبه الوصف. Donc je vais vous laisser la recette du levain dans la boîte de description. اذا كما قلت لكم نضيف اول حاجه نديروها هي الملون. نحاول ندير غير بالجهه الاخرى تاع الملعقه ونخلط مليح ونشوف الا تحصلت على اللون اللي انا نحبه ولا لا. Donc j'ajoute avec juste l'extrémité de la cuillère pour ne pas mettre beaucoup. Je vais avoir une couleur orange. ممكن نضيف القليل، donc j'ajoute juste un petit peu, quelques gouttes. Voilà. إذن على حسب اللون اللي تحبوه. Donc voilà, j'ai ajouté le colorant. Maintenant, je vais ajouter le un quart d'une cuillère à café. Si vous avez ces cuillères-là, vous les utilisez. Sinon, vous utilisez juste une cuillère à café et vous divisez la quantité par 4. إذا هنا عندي أنايا هاد الملاعق اللي يساعدوني فيه الربع تاع الملعقة. إذا ما عندكمش تاخذوا ملعقة تاع قهوة وتعمروها ومن بعد تقسموها على 4 وتاخذوا الربع تاعها. ربع ملعقة فقط. وعندي هنايا ملعقة كبيرة من ماء الورد. Donc un quart de cuillère de levure chimique, une cuillère à soupe d'eau de fleur d'oranger. Voilà. Et maintenant je vais ajouter la farine au fur et à mesure. Donc j'ai un verre de farine que j'ai utilisé pour mon levain. De toute façon vous allez trouver la description. Voilà. J'ajoute peu à peu la farine et je mélange. اذا كيما راكم تشوفوا هنايا القوام تاعها لازم هنا خلاص ما نزيدش كل الكاس. كيما راكم تشوفوا درت 3/4 تاع الكاس على حسب الفرينه، كاين اللي تمتص كاين اللي ما تمتصش. Donc voilà, pour ma farine, là j'ai utilisé le 2/3 de mon verre. Donc ça dépend de votre farine, il faut avoir une texture comme celle d'un cake. Voilà, regardez, c'est ça la texture qu'on doit avoir. Donc voilà, maintenant après avoir eu cette texture-là, je vais la mettre dans une bouteille. Ici, où j'ai mis, c'est une bouteille d'eau que j'ai fait un trou. Et là, je vais la mettre dans, enfin, je vais la fermer avec un film alimentaire et après, je mets le bouchon. Comme ça, il n'y aura pas d'air qui rentre. Et je vais la laisser se reposer pendant 30 minutes. إذا هنا غادي نوضعها في القارورة ونخليها لمدة 30 دقيقة باش تخمر، ومن بعد نرجع باش نوري لكم يعني المرحلة الجاية في الوصفة تاعي. إذا نوضعوها هنايا. كما راكم تشوفوا نوضعوها في القارورة ومن بعد نرجع باش نواصل معكم الوصفة. Donc je continue de remplir ma bouteille et je reviens pour finir la recette avec vous. والآن بعد ما خلينا عجينة الزلابية تاعنا ترتاح لمدة 30 دقيقة، الآن نقوم بفتح القارورة، ولكن نفتحوها شيئا فشيئا باش ما تنفجرش علينا. Donc après 30 minutes de repos de notre pâte de zlabia, on va ouvrir délicatement notre bouteille pour que ça cause pas une explosion. Donc j'ouvre le bouchon petit à petit. Quand vous voyez, il faut ouvrir, attendre un peu. Et voilà. Même pour le papier film, regardez là, avant de mettre le bouchon, j'ai mis le papier film parce que si on laisse avec le bouchon ouvert, elle va pas vraiment, enfin, notre pâte ne va, pardon, notre pâte ne va pas monter. Donc voilà, c'est là, لازم نديرو الورق هذا قبل ما نديرو البوشون كيما شفتو هكذا. Remets le bouchon, on essaye d'agiter un petit peu. On essaye de faire sortir les bulles d'air. نخرجوا هنايا الفقاعات هذيك ونشوفوا اللي كان، نجربوا الا كان الزيت تاعنا راه ساخن، نبداو نطيبوا في الزلابيه تاعنا. Donc on va faire un petit test, je vais faire le test avec vous. Bon, voilà, c'est vraiment chaud, donc on va essayer de commencer à faire notre zlabia. On essaye de faire sortir les bulles d'air. Comme vous voyez ici. Maintenant, on va essayer de façonner une. Là, c'est un peu fort, le feu est un peu fort. Ça prend pas beaucoup de temps de cuisson, presque une minute des deux côtés. Voilà, la première toujours on la rate. On continue, l'huile est très chaude, donc je fais très attention. Je vais faire une autre avec vous. Toujours, on essaye de faire sortir les bulles d'air. نخرجوا فقاعات، نضغطوا عليها هكا ونخرجوا فقاعات. بسم الله. Je vais la mettre dans du papier absorbant, comme vous voyez. Et après, je vais la mettre directement dans le miel, pardon. إذا نواصل في طهي الزلابية تاعنا, donc je continue. Je vais les faire toutes petites. اذا بعد ما طيب كما راكم تشوفوا هنايا راهي طابت، نوضعها في الورق باش تمتص هذاك الزيت الزائد، ومن بعد نديرها في العسل، ونواصل العمليه هكذا حتى نكمل مع كل العجينه اللي راهي عندي. اذا بعد ما درتها في الورق باش تمتص الزيت، الان نوضعها في العسل ونواصل العمليه تاعي. Donc comme vous voyez là, après cuisson, je la mets dans le papier pour absorber l'excédent d'huile. Et après, je la mets directement dans le miel et je continue la recette jusqu'à ce que j'aurai fini avec toute ma pâte. والآن بعد ما طيبت كل الزلابية تاعي راكم تشوفوا النتيجة، يعني نتيجة جيدة جدا. إن شاء الله تجربوها، وأكيد إلا تبعتوا الخطوات غادي تنجحوا فيها. Donc voilà, on est rendu à la fin de notre recette. Comme vous voyez, elle est vraiment réussite. Essayez-la, c'est une recette très très réussite par tout le monde. Donc voilà, comme vous voyez, elle est vraiment croustillante. Je vais vous découper un petit morceau là. Regardez, elle est vraiment croustillante. Et voilà, c'est une très bonne recette pour les personnes qui aiment zlabia. Ça, vraiment, c'est une recette que vous allez réussir si vous suivez toutes les étapes. Donc, je remercie tous les abonnés et toutes les abonnées. Et n'oubliez pas de vous abonner si vous aimez mes recettes, bien sûr. Et n'oubliez pas d'activer la cloche pour recevoir les nouvelles recettes. إذن شكرا لكل المشتركين والمشتركات، ربي يحفظكم ويعطيكم واش تمنيتوا إن شاء الله. وما تنساوش تشاركوا في القناة تاعي إذا ما كنتوش متشاركين باش يوصلكم الجديد. وإلى الوصفة المقبلة، وأترككم في رعاية الله وحفظه، ورمضان مبارك.